što ću se u ime dela kolektiva ekonomske škole koji su u obustavi nastave prebojeni zelenom bojom danas vama obratiti. Od postanka sveta čovek je čoveku vuk. Homo homini lupus est. Vodi borbe sa drugima, ali i sa sobom. Pokorava i osvaja, ruši i ubija. Godine, vreme, istorija, čovek. Mislio je jedno, a činio baš ono što ga je vodilo u poraz. Jer u ljudskoj prirodi je da ne zna kada je dosta, da ne prepozna sopstvenu pohlepu, uobraženost, gordost, samovolju. Juče, jesen smrti, pakla, uništenja. 1. novembar 2024. godine, 11:52. Neznanje, nemar, korupcija, bahatost. Čovek, istorija, Novi Sad. Nebrigom i pohlepom obrušile su se tone betona i čelika nadstrešnice železničke stanice. Ispod ruševina u vihuru smrti procvetalo 15 božura, anđela u vrećama. Onemeli mole institucije da privedu odgovorne krvopilce pravdi. A tišina sve jače odjekuje vojvođanskom ravnicom i sve se glasnije širi Srbijom. Jesen korupcijom zaostavljenih života, ali i novembar slobodarskog htenja. Na ruševinama nadstrešnice vinula se mladost, ta večita mladost iskonska, pričana, a ne iskazana. Miris buđenja i uzavrela jesen slobode. Ustali su studenti, a za njima i maturanti i profesori. Na vanvremenskom prostoru života, u samosvojnom grču, stvaralo se buduće vreme. Piše se istorija, tvoja, moja, naša. Jednostavno istorija, istorija Srbije. U studentskim blokadama, protestima i šetnjama su nedirnuti srcokazi za one koji će se slobodnije rađati. Danas otvorilo se nebo, otvorila se zemlja, oslobodila se sela i gradovi. Usne nalik vatrometu, grla nalik poruci, ruke nalik pticama što neumorno krilaju, a sloboda zakucala. Počelo je novo poglavlje Srbije. Koraci mladosti obeležavaju svojom krvlju, žuljevima i znojem svaki pedalj naše zemlje. Njihovi protesti i marševi, mladost i upornost ne priznaju granice ni prepreke. Vizionarski preskazuju budućnost okupanu suzama radosnicama i obasjanu suncem pravde u borbi za novu Srbiju. Za njih su svi putevi prohodni i nema puta kojim nisu prošli. I nema grada ni sela gde nisu pozdravljeni i dočekani ovacijama. Beograd, Novi Sad, Kragujevac, Niš. A sutra miriše slobodarsko proleće. 15. mart 2025. godine. Oslobođeni Beograd prekriven hiljadama tek napupelih bulki, za 15 nevino stradalih, nerascvetanih. Hiljade mladosti, hiljade srcokaza, vreme, istorija, život, sloboda, mladost svojoj Srbiji. Pitanje, da li će sloboda umeti da peva kao što mladi pevaju o njoj? I poruka, sloboda je u nama, oslobodimo je. Jedan voz iz ravničarske širine čeka se. Umorne, izmučene